Sobat Traveler, apa kabar semuanya? Saya doakan Sobat Traveler selalu dalam keadaan sehat dan dilimpahkan rezekinya agar bisa pergi berlibur. Jika kondisi belum memungkinkan, setidaknya video ini dapat mengobati kerinduan Sobat Traveler yang akan pergi berlibur ke Pulau Bali. Masih bersama channel Bali Sahara yang selalu memberikan informasi seputaran tentang traveling. Setelah sarapan pagi, perjalanan dilanjutkan ke Desa Bakas.
Di Desa Wisata Bakas ini, selain menikmati coffee break, aktivitas trekking sangat layak dilakukan dengan berkeliling area perkebunan dan persawahan. Selain bisa menjaga tubuh selalu fit di saat pandemi seperti sekarang.
Makan siang di warung kubu Desa Bakas ini sangat nikmat. Kuliner yang tersaji berupa makanan tradisional Bali seperti ayam betutu. Suasana desa yang masih asri dan berhawa sejuk membuat betah berada di Desa Bakas ini. Buat sobat traveler juga wajib mengunjungi wisata Desa Bakas. Destinasi akhir perjalanan ini adalah air terjun Tegenungan di Desa Kemenuh Gianyar. Semoga video ini bermanfaat dan bisa memotivasi sobat traveler untuk berlibur ke Bali lagi. Kata sabar sering menjadi ungkapan yang terucap ketika kita terkena musibah. Memang mudah mengatakan sabar saat mendapat musibah, tapi sulit untuk dipraktekkan. Kata-kata bijak yang bisa saya bagikan di saat kondisi sekarang ini adalah, jika kebahagiaan membuat kamu tersenyum, maka musibah membuat kamu menangis agar senyum kamu lebih lebar di kemudian hari. Semoga tayangan video ini bermanfaat. Silakan kasih like jika kalian suka video ini
dan share ke sosial media yang kalian punya. Jangan lupa kasih komen dan tekan subscribe untuk membuat channel Bali Sahara ini lebih berkembang lagi. Stay safe, healthy, and happy staycationing.